Hello, hello, damkim maw? Tuni-in ah Biakbuk Siangtho ah hong puak Topa tungah lungdam ko hangin ah, hunte kipan nuam ta i hih manin ah, Topa zahtakna tawh Lai Siangtho kong sim ma-in ah i vekpi mah dingto dingin ah hong zawn nuam ing ei maw? Ok. In ah, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing, Late 95 a neu 1 pan 3. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong huh, a hong honkhia Pa tungah lungdamna la sa ni. Ama omna ah lungdamna ko-in pai ni. Phatna late ama tungah lungdam takin sa ni. Bang hang hiam cih leh Topa a lian hi a, Pasian khempeuh tungah kumpi lianpa ahi hi. Amen. Tu-in ah, tuni Nipi Siangtho ni sungah ei teng tak mate Topa maipha zongin ah Biakbuk Siangtho ah hong pai mimal khat kimciat Topan thupha hong pia ta hen la, tu-in ah keiman a gingkhia in ah thu ngen ning in ah i vekpi mah Topa tungah ki-apna in ah i kipat nadingin ah thu ngen dingin hong zawn nuam ing ei maw? Halleluiah, a siangtho a vanglian kote kong biak ka Pasian, lungdam lua ing ei Topa, nangman tuni-in ah nangman Nipi Siangthote khatvei nong musak kik a, Topa nangmah hong it na tanu na tapa hizah Topa nangmah maipha zongin ah na Biakbuk Siangtho ah kong lut uh ciangin Topa nangman hong ompihna teng kilangsak ngiat ta in, tuni ka zak ding thute, ka zak ding late Topa nangman ah ka nuntakna sungah hong nuntakpih theih ngiat, thuhoih thumanpha teng hisak ngiat ta inla, Topa nangman nong puak na sathau nit na tungtawn pan ah Topa ka zak ding thute hi zongin ah Topa nangman ah tuni nangma maipha zongin ah Topa kong painate, ka pailam le ka ciahlam kibang lo takin ah Topa nangman nong ompihna teng kilangsak ngiat ta in ci-in ah hih thute kong nget ciangin ah Topa kuamah muandang suandang nei lo sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suang a thu kong ngen kong ki-ap uh hi Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Topa phat dingin ah kiging ta hiam? I vekpi mah na suakta takin ah maw, i aw bek tawh hi lo in ah i pumpi, i khut le i khe tawh Topa phat dingin ah hong zawn nuam ing. Tua ahih manin ah khangnote a nung lamah omte zong maw, na gei-ate tawh na den ciang na suakta taka Topa min phat ciangin ah na kivat khak loh nading ah give yourself space ci ni maw. In ah, leivui pan a hong domto Pasian hi, Pasian ahi hi. Amen. Zani Siama Ruat a in hong gen mah bangin ah khangno pawlkhat hih tengah khangkhiate in tel lo ding ahi hang a, upa zaw deuhte na tel mahmah ding, ei tu-in ah i omna pen Topa thupha bek hi. Amen. Pasian hong piak thupha tuate phawk kawm in ah Topa leivui pan hong lamto Pasian, i aw bek tawh hi lo, i pumpi, i khut le i khe tawh Topa min phat khawm ziahziah dingin hong zawn nuam ing. Amen. Leivui panin hong lamto, minphual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limnuam ka nawk hangin, siatna bangmah gingta kei ning, na mawhtum le na ciangkhum in hong lungmuangsak. Na min thiangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, tote Topa Kote kumpipa pen Topa ahi hi. Amen. Tua ahih manin phat loh theih om lo ding hi hang. Lam loh theih om lo ding hi hang. Tua manin Topa min phat khawm dingin hong zawn nuam lai ing. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem, phat dingin kilawm pen e. Zaihla in ka phat nuam sasa le nuam, zaihla in ka awi cin lo. Phatna khempeuh Topa pia ni. Phat thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Kumpite a dingin kumpipa mah ahi hi. Kumpite a dingin kumpipa ahi. Topate a ding Topa. Kumpipa ahihna tawp ni a na nei lo. Bei lo in a lian tawntung. I awte sang khat a Topa phat khawm lai ni. Thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Ei a ding a hoihna sutseng ding hi lo. Ei a ding a hoihna sutseng ding hi lo. Zingsang in a hong thak zel. A itna thupi dan tangtawn in a om. Phat ding a thupi pen hi. Amen. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Kumpite a ding kumpipa mah ahi hi. Kumpite a ding kumpipa ahi. Topate a ding Topa. Kumpipa ahihna tawp ni a nei lo. Bei lo in a lian tawntung. Amen. Halleluiah. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei hi. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei hi. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lam lam in ka phat ding, tum gik tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei hi. Amen. Lungdam lua ing ei Topa. Ka lungdam Topa kei Kisa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa, ka lungdam Topa. Ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zan khuamial sung hong kep manin ah Topa tungah lungdam ko ni. Nong kep manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka manlawsia lametna thak nong guan. Zingsang tho in nong lungdamsak, singvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungsimna le natna satna, lungsimna le natna satna, mei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un ka cidam un, sim zawh lo tam zaw e. Ka tuah thute na zo loin khitui na nul zel hang. Na geelnate sia om ngei kei, lungdam nading vive hi. Ka lungdam, ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Topa, ka lungdam, ka lungdam nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Tu-in ah khatvei i vekpi mah in ah Topa tungah lungdamna awte sangkhai dingin ah hong zawn nuam ing. Lungzinnate a tam hangin ah ni thak hong musak den Topa ahi hi. Tuni a biakbuk siangtho ah hong tung zong Topa ahi hi. Tua hang bekbek in ah zong Topa phattak hi. Tua manin ah Topa tungah lungdamnate, i lungsim sungah om lungdamnate i kam mahmah tawh pulak khia khawh in ah Topa lungdam ung ci-in ah Topa tungah lungdamna ko dingin ah khatvei in zawn nuam lai ing. Halleluiah, Topa lungdam lua ung ei, nong ompihnate hangin ah, oh, nong itnate hangin ah lungdam lua ing ei. Leivui pan hong lamto Pasian, Topa, nong itnate ko a dingin kicing Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungdam ko biakpiakna Topa nangmah kong pia. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Amen. Halleluiah. Topa lungdam lua ung e. Lungdam ko biakpiakna Topa nangma min suang in ah Topa nangmah kong pia uh hi. Tuni in ah Topa phatna le biakpiakna sungah nong ompih man nangma tungah lungdam hong ko ung. Kha Siangtho nong ompih man ah ka suakta uh a nangma tungah zong lungdam kong ko uh hi. Tuni phatma le biakpiakna kong piaknate a siangtho a namtui in ah nong sansak nading in ah lunggulh kawm in ah ka hun neih laiteng khempeuh zong nangma khutkuak muanhuai sungah ap in, hih thute kong nget ciangin ah kuamah muandang suandang nei lo keima ka neih Topa Jesu Khrist khat bek min suang in ah thu kong ngen kong ki-ap uh hi. Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi man ah tu kik ni in ah, chairman, i hun neih laite chairman te tungah ap hi ning. Halleluiah. Topa in ah kal khat khit kal khat in kaikhawm kik in ah tuni in ah ama thawhkik ni nipi siangtho sungah ama biakbuk zuan thei ding in ah tate hih zah bang kaihkhawm man in ah a masa pen in ah Topa min phat masa hang. In ah i siate ang zin tak ciangin ah tagah si ni e maw ci in ah, lunglengleng kilawm sa napi hangin tuni in ah Topa in ama mizatte i siate tangah ding dingin ang puak in ah, Topa thupha tawh sia thum bang a nei ding hi a ngei tuni maw, kha buffet mate, vik ziahziah ding hi hang cih tua masa pen in ah gen nuam hang in ah, thu dangpi i gen ma in ah i sia teng a min tek uh kam khat tek meisetna nei ni in dingsak ni in ah tua khit tak ciangin ah den ciangin ah amau i thugen tek ciangin ah amau le mau kimeisetna le introduce na amau tekin nei leh cih tua gen nuam hang ei. A masa pen in ah, Mizo gam pan a ang pai ahi Pu Maruata min lo dinsak se. Kan lawm lutuk. I rawn pan thei ah. Tu ciangin ah, Pa Gin Khan Pau, mate amah Kawlgam pan hi ei, khutbetna tawh muak ni maw. Den ciangin ah amah le amah ang ki introduce ding hi. Tu ciangin ah Sia Suan Za Khai. Den ciangin ah amah hun tak ciangin ah ang ki introduce ding hi cih tua gen nuam hang ei. A masa pen in ah church choir ngai masa ni in ah, pawlpi choir ang pai khit tak ciangin ah secretary pu in ah, thuzaksakna ang nei hen la, tua ciang Sunday school te thungetsakna ang neihsak suak leh cih tua ciang a cial hi ni. Lungdam hang ei. Nidang ciang choir dingin ah hanciam ziahziah lai ni na, tuni bel khangno group song hi phot in te maw, aw tuamtuam tawh. nasia luai mate khangnote biak Pasian thupha hong piaksak semsem ta hen uh. In a gen ding pulak ding a dang bel a thak lua om kei maw guai in, pongman in a khat kikhop sani thungette, humselte zong tuate hi pakin cin maw. In maikal Lai Siangtho sim ding ahih leh Sawltak tangthu a lian 1 hi leuleu in cin maw. Nungkal in bel Hebrew a lian 5 mate, tua man khin hi tu mai-a ding pen Sawltak tangthu lian 1 tua sungin cin. Tua khit ciang i humsel pen ko in maw, Pa Kham Cin Sangte in hi ding in ah, pawlpi thungetna hi leh Pa Zam Khan Khupte in hi ding hi cih tua kizasak hi ni maw. Maikal pen hunpi siate a ngom thei lo ding hi man mate, Siamah Mang Bawi maw. Tua hi ding hi cih tua kizasak hi ni in ah, tua lo gen beh ding a dang om pak kei den ciang, ka mangngilh khawm leh upa pipa hi zong in ah, Pa Khup hi zong mate, amau hong behlap in cin ah, tua teng hi pakin cin. Sunday school te mate, Sunday school te thungetsakna nei ni le naupangte ding un la. Naupangte ding un la tua thungetna nei maw. Ai le. Vanglian a minthanna tawh kidim a kote nuntakna hong cing kem ding tong piak Topa Pasian. Topa nangmah nong hehpihna tawh kote tawh nong kicingsak a, beisa kal khat sung tawntung kalsuannate i zong Topa. Tuni zingsang in ah Topa, hih bangin ah Topa, sun hunte dongah nangman nong kithuahpih a, hih hun sung teng Topa, nangman na thuphate lakah Topa a sang pen, a lian pen, a manpha pen, suan le khakte nong pia a, amaute tungtawn ah Topa, mailam amaute in ah koma i lametna Topa, pawlpi a dingin zong minam a dingin ah ka makai thak dingte uh hih mah bangin Topa, tuni in zong nangma thute tawh makaih dingin ah ka kithawi uh hi Topa. A khante uh a kha ding ka kithawi uh a, a sin ding uh Topa, nangma thu nungtate, nangma kammalte mahmah Topa, a za maimai hi lo in ah Topa, amau lungsim a nuntaknate uh ah mailamah kalsuannate uh ah zang thei in ah Topa, a nuntakpih ngiat ding un ah Topa nangman a thak in ah naupangte hong lawngsak ngiat la, a hilh a sia siamahte mahmah zong Topa, a thak in ah Topa, pilna thak Topa, vision hoihte, hilhsiamna Topa, nangma thute tawh Topa kituak, nangma deihna tawh kituak hilhsiam, sianu siapate hih dingin nangma thupha hong pia in, tuni a sinna, a sep ding, a bawl ding khempeuh ah Topa nangma Kha Siangtho Pasian nong kithuahpih ding utin, Topa Jesu Khrist khat mah sung Kha Siangtho apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hello. Beisa kal khat sung tawntung ahi zongin ah, Topa hong ompihna teci khan nuam i om leh na na kiging ni in ah. Tua ciangin ah, tuni siate hong paipih mate, hiah sanggamte nupa zong nakpi takin ah lungdam hang cih maw. Tua zong gen nuam hang ei, amaute gel in puak kei leh i siapa zong tung lo mai thei. Ahih tak ciangin ah amau tungah nakpi takin ah lungdam hang cih maw. Tua ciangin ah ka hih ci khuadak ciang pawlpi hong kikhawm thak lua mu lo ka hih manin ah tua hangin ah, mi thak cih lampangah a pai lo suak hangin ah. Tua ciangin ah, July kha a suakte pen siate hong tun ciangin ah siate ngak ni cih khat tua khat ka lungsim ah om in, tua ni ciangin ah gawm vet ni mate. Siate hong tun ciangin ah thungetna tua, July kha suak teng tua hi ni in ah. Tun, Topa Jesu leitungah a vak lai-in ah amah zong, a vahkhiat theih tak ciangin ah mundang zuan het lo in ah biakinn khawng mah, Pasian biakbuk khawng mah na na zuan a, i na zuat tak ciangin ah bang na hi hiam cih leh kongkhak gei-ah a kikoih ahi piakkhiatna bawm na na en masa in ah tua gei-ah na na tu khinkhian a, a na tut khinkhian leh bang thu hong om hiam cih leh, a et tak ciangin ah mi tampi takte in ah sumte hong nawn in ah hong khia in ah sawma khatte hi ta leh, cit piaknate hi ta leh hong khia khian tua leh numei meigong khat hong pai kheukheu in ah dangka santang nih hong khekkhek hi. Topa Jesu in tua muh tak ciangin ah, hih taka sum hong paipih khempeuh lak panin ah hih meigong nu sum piakhiat tam pen hi cihsak hi maw. Tuni in ah ei zong tua mah bangin ah meigong nu sumpi a khiat mah bangin, a neih khempeuh khiat mah bangin ah tuni in ah Topa sungah i lungsim, i ngaihsutna le i neihsate tawh Topa biakpiakna pia ding hi hang. In ah Pa Thang in ah sumpi ngapsak hen la, galen a nungah Pa Khamte nu phal ta maw? Sia Lang le Pa Kham in ah sumpi hong donsak hen la hi leh tua a cial hi ni ei. Lungdam ei. Sumpi don sung la om dia. Tua leh sumpi don sung la zong na kiging pah le maw. Thungen ni leh. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, nong cing nong kem a, tuzan khuamial hunte cidam takin ah nong cing nong kep bek tham lo in ah, tuni in ah na bawlsa nipi nite ah Topa cidam takin nong khanlawhsak khit ciang, tusun tun tu laisan takin nangma biakbuk siangtho zah ko na tate a hi thei zah nangma tungah lungdam ko biakpiaknate lui dingin ah Topa kong pai laisan takun, kote pumpi bek hong pai hi lo in ah kote thupha nong piakna tungtawnin ka ngah uh hi. Sumte, sawma khatte ahi zongin, citpiaknate ahi zongin, na gam le na lei a dingin komau kiphalna dandan in ah Topa aw, ka lungsim zawh zah tek uh nang a dingin ah hong puak kik hi ung. Hih kong piakkhiat uh sumte Topa nangman thupha hong piaksak inla, hong piakhia mimal le innkuan khempeuhte tungah zong Topa nangma kamciam om mah bangin na thuphate tawh Topa in a tahtah henenin thupha tawh hong thuksak inla, mailamah Topa aw, kote in sum le pai bek hi loin ka ngaihsutna a kipan ka nuntakna, ka tha le ka ngal ciang dong le ka hun khempeuhte dongah nang a dingin hong kipia zo mimal kim ka suah nadingun tua kong piakkhiat na thupha ka sanna tungtawnin ka nuntakna mimal kimte Topa nong kilamdangsak ngiat ta in. Hih sum le pai le ka nuntaknate khempeuh ka Topa Jesu min suan na kut sung ki-ap ung, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Ke, lialian zong ah muak hi pah ni le. Halleluiah. Tuna maw, siate tawh tam mahmah, hun gak mahmah ta se le maw, Topa min phat thei ding, minute 2, minute 3 sung hun ngah manin lungdam ei mate. Ken Kawl la khat maw, Topa na dena Pa Khup gen ta bang kizawi tawn zen mate, Topa na nupinu sumkhiat tam pen a cih mah bang a tua ka lasak ding zong Topan i hih bangbang hong sang mate, a sih ku a sih tang le khan de a cih mate. I na zong, i bai zong, i namsia kei zong, i hoih zong, i hoih kei zong mate, Topan i om bangbang, i piang bangbang a man hong let khan hi cih tua la hi maw tua. Topa min phat nang nei nuam ing ei le. ဒါပေမဲ့ကျွန်တော့်ကိုအရှိအတိုင်းလက်ခံတယ်။ ကျွန်တော့်အပြစ်များမှန်းသူသိတယ်။ ကျွန်တော့်ဟန်ဆောင်တာသူသိတယ်။ ကျွန်တော်ကောင်းလွန်းလို့မဟုတ်ပါ။ မကောင်းသော်လည်း အချစ်တစ်ခုတည်းနဲ့ သူလေကျွန်တော့်ကိုကယ်တင်တယ်။ သင်ဘယ်လိုပုံစံ ဘယ်လိုအချစ်အမျိုးမျိုးရှိသော်လည်း ယေရှုက သင့်ကိုအရှိတိုင်းလက်ခံတယ်။ ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ။ သင့်ခေါ်သံကို လွတ်မသွားပါ။ ဝိညာဉ်တော် မစခြင်းနဲ့ လွှမ်းခြုံပါ။ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ။ အရှိကို အရှိအတိုင်း တိုးဝင်ပါ။ သခင်ယေရှု အချစ်မေတ္တာနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ ကျွန်တော် မဆုံးလင်တာ သူသိတယ်။ ကျွန်တော် မတတ်နိုင်တာ သူသိတယ်။ ကျွန်တော် အားနည်းမှန်း သူလည်းသိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ကို အရှိအတိုင်း လက်ခံတယ်။ ကျွန်တော် အပြစ်များမှန်း သူသိတယ်။ ကျွန်တော် ဟန်ဆောင်တာ သူသိတယ်။ ကျွန်တော် ကောင်းလွန်းလို့ မဟုတ်ပါ မကောင်းသော်လည်း အချစ်တစ်ခုတည်းနဲ့ သူလေ ကျွန်တော်ကို ရွေးနှုတ်တယ်။ သင် ဘယ်လိုပုံစံ ဘယ်လိုအကျိုးအမျိုးမျိုး ရှိသော်လည်း ယေရှုက သင်ကို အရှိတိုင်း လက်ခံတယ်။ ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ။ သင်ခေါ်သံကို လွတ်မသွားပါ။ ဝိညာဉ်တော် မစခြင်းနဲ့ လွှမ်းခြုံပါ။ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ။ အရှိကို အရှိအတိုင်း တိုးဝင်ပါ။ ယေရှုဘုရား သခင်မေတ္တာနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ သင် ဘယ်လိုပုံစံ ဘယ်လိုအကျိုးအမျိုးမျိုး ရှိသော်လည်း ယေရှုက သင်ကို အရှိတိုင်း လက်ခံတယ်။ ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ။ သင်ခေါ်သံကို လွတ်မသွားပါ။ ဝိညာဉ်တော် မစခြင်းနဲ့ လွှမ်းခြုံပါ။ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ။ အရှိကို အရှိအတိုင်း တိုးဝင်ပါ။ သခင်ဘုရား အချစ်မေတ္တာနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ။ သင်ခေါ်သံကို လွတ်မသွားပါ။ ဝိညာဉ်တော် မစခြင်းနဲ့ လွှမ်းခြုံပါ။ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ။ အရှိကို အရှိအတိုင်း တိုးဝင်ပါ။ ယေရှုဘုရား သခင်မေတ္တာနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ ယေရှုဘုရား သခင်မေတ္တာနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ Topa'n thupha piaksak ta hen. Teci khan nuam i om dia guai. I om kei leh an nek khan nek kipan ding hi hang ei maw. Ina, Topa Jesu leitung ang vah lai ina, van a kah ma ina bang thu om hiam cih leh Khanan numeinu kiangah, Khanan numeinu ina Topa Jesu kiangah huhna na ngen ngei a, Topa aw, ka tanu hong damsak in, ci ina huhna na ngen a, Topa Jesu ina, tate an nek ding ui kipia lo hi ve aw cih khat in ah na dawng in ah, ahi zongin ah, Kanaan numeinu lungkia het lo in ah, tate an nek ding ui pia lo cih pen a man mah hi, ahi zongin ah a topa i sabuai tung pan a kia an neng uite in ah nek khuan liah khuan om buang hi lo hiam a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah na upna lian hi, nungnget na ngah ding hi, na tanu a dam ding hi a cih mah bangin ah tuni in ah, lungsim ahi zongin ah, kha ahi zongin ah thazawngkhalte damna tampi tak ngah to ding hi hang cih pen lametna lianpi nei hi hang. In ah a masa pen in ah i zinmang sung panin ah Pa Gin Khan Pau i sam ding a, aman, tuni zatsan nipi hi in ah, zatsan nipi tawh kisai ahi zongin ah, ama i tangthu tawh kisai ahi zongin ah, Pasian thu tawh kisai eite a ding a deihsak bang gensak ding a, a man ciangin ah a huam thungetna tawh hong khupsak ding hi maw. In ah tua hi in ah amah le amah hong ki-introduce ding a, tua khit tak ciangin ah, tuni pen khangluite dan leh, mate, in ah khangluite in zong, mun khat ah na hong sep khop uh gan khat peuh hong kigawh tak ciangin ah a Satan hong hawm dan un ah i Satante kikimtosak dimdiam ding hang a, ei le ei mah tek in ah khentat ding hi hang cih tua. Tua ahih manin ah hih, Topa i hong puak thuphate a sang dingin ah mipi na kiging ding hi hang. Pa Gin Khan Pau a sam hi ni, khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Tuni hun manpha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa hang ei. En ah, Seattle ah pawlpi siate, Sia Pau zong om, inntek siapipa om a cih ciangah kei kimu nuam kei e. Bang dia kimu nuam kei hiam cih leh, kei 90 kum, hupan ah, Shan gam hupan ah kei, miu neu chui mu, tawan tawh ka sep laitakin ah, Sia Thang Za Pau tawh, amah tawh, ta ciangin ah nungak nih tawh, ko kiangah, Wa minamte kiangah maw, gospel hong pai in ah, kal nih hong tam in ah, lasiam mahmah kelkel uh ei ve. Sia Pa bang pen bel, a thena hiam kha zui khang el in cin. Siam sa mahmah kei ve. En ah, ko bel, Wate kiang khawm kei un ah, gai pawng sung a cin ah, Kachinte, ei Zomite le tua, Lahu piante kigawm in ah, tua tak ah kikhopna sungah ko mapang zaw ka ciang tua tak ah hun hong zang, tua le Wate kiang hun zang in ah, a kithuah kha, tu kum 35 kimu nai lo. Tun kimu kik ding ci a, lametna pi tawh kong pai leh kimu lo leuleu. Topa'n cidam leh, ZBC khawmpi ah Topa'n ah hong kimusak ding hi ci, lametna tawh ci ni. Ina kei ka min pen dena, Samuel Pang Gem a kei Gin Khan Pau hi na, ka khua uh pen Tonzang hi na, kumpi nasepna kum 37 bang ka sep khit ciangin ah Kawlpi ah a chi chen 2004 kum, ina chi chen tawh khit panin ah, tun ah Yangon ah a long ELD lan ah innsap in ah om hi ung ci. Ka innkuanpih masa in hong nusia in ah, tua tawh ta thum nei in, tua ka tapa khat in ah Austin, Texas a om ahih manin ah tua in hong sam a, tua tawh kei hong tung thei ka hih manin ah, note kimu thei hi hang ci lungdamna hong gen nuam ing ei. In innkuanpih thakte pen tun ah, Yangon ah a om laitak hi in ah, thungetna tawh hong phawksak un ci hong gen nuam ing. Tuni pen lamet lopi in ah, zan a, Gangthang in ah teci khanna khat hong nei lecin ci-in ah, ken tua leh hun bup a la ding maw ka cih leh hih tuak lo. Hih tuak lo. Hun bup in la leng zong ut pian e. Lap kik khong pai kha le cih dan lo de. Hih tuak lo in ah, sia khat, pulpit ciang om in ah, tua leh siate lungdam huai e. I siate hong pai dei ciang ah, siate kiang ah, thu ngai zaw ni, ei, i gen ding sangin ah, siate man gen leh lungdam zaw hang ci a. Kei zong, a nial nuam pian a kinei leh, nial zo lo ci mawk ci ni, ut pianpian kei ciang a. A nial zo lo hi pong ni. Ena kong gen na bel tam ina, ya sia thu mai ciana tawm sia men pa na hawm tek ni ci sia mate. Minute 10 bang hong va le zong hong theihsa mun la ci mun aw. Nai khat bang a kikina nai minute 10 ci leng chong pia nai maw. Short to the point ni ven cin. En, Lai Siangtho mun, a Lai Siangtho bang sim dada kei ning maw. Ena ka bulphuh mahmah pen ka nuntakna sungah tuna kum 75 kei cingta hi ngei. Kum 75 a cingta khat pa pen hua zinzin ina note kimu thei cih pen Topa dingin a lungdam huai lua hiam, hi lo hiam, kei nuntakna sungah maw. Topa hoih lua hi kei a dingin ah. Ai, pawlpi a dingin Topa hoih lua lo hiam cih. Tua bekbek, Topa hoihna bekbek i gen ding lo nga dang om lo hi a ci maw. Tua hi na lungdam mahmah hang. Ina Hebru Roma a lian 8 a neu 28 hi. 28, 31, 37. Ina a masa pen pen, Pasian in amah a itte adingin a hoih penpen in ah bawlsak hi ci maw. Pasian in ah amah it ta dingin ah na hoih penpen in bawlsak hi ci hi. Lai Siangtho sung a toma ka khiat hi na, amau a Lai Siangtho i sim tek thei ding mah tawh. A tua khat a masa in tua gen nuam ing. Kei pen i cih takin ah kum 37 kumpi nasep ka itna sungah tua dena Sia Paute tawh kei muh pen kei vuandok za tawh a tung ta hi na. Kum 10 cing le zong za khang ngei lo. Kum 15 cing le zong za khang ngei lo. Tavuan lian pipi bel hong semsak in ah, a hiang za khan ciang pe nuam lo in ah. Lawmte in ah 3C ci. 3C a cih pen Chin hi ding, tua ciang Christian hi ding, tua ciang khat pen mong ei ta om lai in ah. Tua teng pen za khan nang baih lo hi kici in ah. A hiang ei a ne se zong hi cin, Topa nong pe nuam lo hi cin, cin hi in ah. A kum 37 sungah a diakdiak in ah, ko Ochui lam pana ulian teng pen Mawada uktha tavuan hong piak ciangin ah, kei pen Mandalay a Shidong myo ne a tavuan a ngah hi in ah, Taimu pa in ah Buju Thon ci in ah, nang pen Tapidaw la hi cin, tua khangno lai mahmah na i cian zong na hanciam in la, hih Mandalay a Shidong myo ne pen ta tung tam lua mahmah, phungyi tam lua mahmah in ah, hih takah om ken la, Ceuhse a vom in hong ci a, Ceuhse Mawada uktha va sem in ci a, tavuan hong pia in ah. Tua tawh ko 92 kum September kha 30 ni a ko Mawada uktha tavuan kiluai in ah. Tua leh galkap sung pana ken luai in. Na galkapte tawh a kidem ci mai ni maw, kidem ci teh khantoh nading a kidemna hi in ah. Zong i khangno lai zong hi in ah, zong kihat e. Hanciam mahmah, gam a ding, myo ne a ding in ah, tampi tak mah sem kisa. Ta tung bang pen thum lamsak kei ve. Tua lampi bang pen tai 30, tai 40 bang. Ka ti a, lei lam ahi zong, tua tui lampi ahi zong, a tuamtuam myo ne a ding in ah kum thum le lang sung ka sep sung in ah tampi tak bawl kisa. In ah, ko pen Labakha ci Mandalay ah Lilapat Siwi Taimute tawh a sem khawm hi in ah, ka Khawada uktha pa in ah bang ci hiam cih leh hih myo ne uktha pa Gin Khan Pau pen na nasep mahmah ahih manin ah pahtawina pia ding hi hang hong ci hi in ah. Taimu pan bang ci hiam cih leh pahtawina piak ding mah hi. Ahi zongin ah amau khangno lai hanciam lai thei ding in ah, hanciam mahmah lai hen en ding hi hang. Ci amah i tetan a bei dong kei pen pahtawina hong kipia lo ci ni. Nasep tua piang kawikawi, piang kawikawi in ah pension la ta. Pension la ta in ah, tua leh Kawlpi tung kik in ah, Kawlpi pana pension la khit zawh ciang a, Myo Phun Phyo Tut Te i a thauhku piu committee a cihna ah kei pen a tuimu tavuan hong pia leuleu in ah. Tua leh kidem ding ci leuleu, Tamada U Teng Sing khut nuai ah kidem ding ci. Myo ne 330 kidem ding, Pyine Taing 14 le Naypyidaw 15 kidem ding, kua hoih penpen Tamada suh pia ding ci in ah. Tua leh ko zong hanciam kei. Letsit lam ahi zong, lampi lam ahi zong, sipentai lam ahi zong, khuasung kipuahna van ahi zong, Kawlpi khuasung a hoih thei pen mah hanciamna tawh kidem in ah, a tawpna ah Sagaing Taing ah Kalaymyo pen pathama ngah photphot ah. Tate Sagaing Taing, pyine taing 15 ahih ciang a, tate kidem leuleu in ah, tua a sit ding a duwunzi khat makai in ah hong sitsak e. In ah lamen pian giugiau tek e, kikim mahmah bel kikim mahmah in ah, nasep pen a sun a zan a kisem in. En tua leh ko a pen a mat tawm khat, Pakokku te in ah a ta in ah ngah hi ci-in ah, amau tamara su mah tawh pyidaungsu a panura su ngai ko pen a nihna tawh niteng hi. Ahih hang tua pen ko hanciamna pen ka taimupa in ah a tel ciangin ah hong hehpih ci ni. Hong hehpih in ah, Mawta uktha ka sep lai-a gongthu sawngpoi hong pia nuam lo, a ngah lo ding kim lai. Hih kum 4 sung, kum 5 sung, myone phunpui tute committee ka sep sungin ah gongthu sawngpoi hong pia e. In ah gongthu sawngpoi sungah pen sui nga mutak tawh, tua ciangin ah sum teng khat tawh, a laibi khat tawh hong pia in ah, lolei ni a, a khana tawh Monywa ko va lai. In ah tua ciangin ah hih sungah kum 37 sung haksapi takin ah gamari na kisem hi ta se leh phat pahtawina hong kipia lo, kikim mahmah. Ahih tak hang Pasian in na ciamteh gige manin tua pahtawina ngah dingah kilawm hong sa veve manin ah, ka pension khit nungah tua pahtawina ka ngah pen Pasian in ah amah a it ta dingin a hoih penpen in sem hi. Hong sepsak hi a cih pen kei i khut tungah, kei i pumpi tungah sangkhai lo kei hiam ci-a, tua pen ka Topa hoihna ka muhna a masa penpen ta ti ci ni. A nihna pen tawmkhat hong sau pian in ci. A nihna pen A nihna pen bang hiam cih leh, kei pension Kalay Khayai Thuyou Usimu tawh pension la hi ka hih manin ah, Kalay Khayai Commission, Yukapai Commission ah uktha tavuan hong pia uh in ah, teelna lamsang ko Khayai bup sungah kei tavuan hong suak ahih manin, 2015 kum ciang bangmah nawngkaihna om lo, sawzaw siusiu in ah kizualzo thei hi. 2020 cianga limtaka zong gualzo mah kisa hi napi in, bang thu piang hiam cih leh, i pute le i pite hong kilem lo ci mai ni maw? I pupite le i pipite hong kilem lo ahih manin ah, aana hong kituh ta. Aana hong kituh in ah, i pu pen galkap mang ahih ciang galkap mangten zo zaw ci ni maw? Galkap mangten zo in ah, galkapte in ah hong uk in. Tua pen a ciang hong piah ciat amau i reason pen, me matamamu commission te in ah hih me khiatna khempeuh ah limtakin sem lo hi, me matamamu om hi, ci-a hong ngawh uh ve. Hong ngawh ciangin tua leh, Kawlgam bup ah commission uktha teng khempeuh pen kiman ding hi, thong kikhum ding hi, limtakin kibawl, nakpi takin kibawlsia ding hi ci-a Kawl hal ah a om kei. En tua kawmkal ah February, i kumpi den 2021 kum February kha ni 1 ni-a tavuan hong la, aana hong teng ci ni maw? Ko pen February kha 11 ni ciangin galkap honpi khat ka inn mai-ah mawtaw hoih nono tawh, zan 11 le lang khawngah Hong pai uh in ah meitang ci ken, U Gin Khan Pau, Ukkhatha pa om hiam? Hong ci, om mah ung ci. Hong tuaksuk pak hen ci. In kei tuaksuk in ah, ka inn tung panin tuaksuk in ah, amau tawh kimu, bumu khat in ah sam in ah, Ukkhatha pa aw, bang le bang le, hih kitelna vai tawh kisai hih ana teng ahi mah bangin ah, note zong kimu nuam hang. Kiho ni, 100 200 na nek ding zatui, 100 200 na silh ding puan, hong keng inla hong zui in ci. Tua leh zuih kul hi ta. Amau galkap mawtaw nga tawh hi ciang ken kinal thei nawn lo ci ni maw. Pai zuih kul ta. Ina, kei pen a myotat sungah a yasi hi ta, khan khat hong pia uh in ah, tua tak ah hong koih ci ni, hong kem uh ci ni maw ni maw. Hong kem uh in ah, mite in ah a ngaihsut ciang a, hih U Gin Khan Pau pen commission ukkhatha taunak hangin i galkapte in man ta hi, kisugawp ding hi, kidong le uh, uan khan kei leh sisan hong tung ding maw, ahih kei leh bang tut ding hiam cih kithei lo hi, ci-a a siate ngawn thungetna tawh hong pang ci ni. Ina, a tom gen leng, kha khat le ni 7 a cin ciangin ah, galkapte pai leuleu tua bang dan a, ka sawng pan a hong pai in ah, na kithawi un, ci-in ah, inn ah hong puak uh maw. Inn ah hong puak uh in ah, cidam takin ah, khut le khe pelem loin, mataw, khut le khe pelem loin, i zi le tate tawh nuamtakin kimusak thei in ah, galkapte i khut sung panin ah suak taktakin ah, Pasian in ah hong suaktasak ci ni. Ahi hang, amau taya hong suai veve manin ah, taya yung ah, yensai in ah taya yung ah, Pasian in ah, Topa in ah, ka nuntakna sungah, cikmah hun ah kum 37, ka nuntak sungah taya yung zong om pai ngei lo pa khat pen, hih nasepna, a man takah i sepna hangin ah, taya yung hong kitun. En tua pan suakta ci ni. En tua pen tadi khan om na bang hiam cih leh, galkapte in ah ka nasepnate uh, ka me yungte uh le a me piate khawng a phel ding uh ciang, amau bumui khat, kanglel khat makaisak in ah tua khit teh, thanasia tampi tak tawh en ngeingai a. Ko zong tua takah pai zelzel in ah, paisuk paitona galkap bawk thum khat le a nautangte in ah hong zui don den tawntung in ah tua bang puak kik zel in ah, nuntakna ah lauhuaina tampi tak a om kawmkal ah Topa in ah cidamna hong pia in ah, zi le tate kimusak cih pen kei a dingin ah ka nuntakna hih, Roma a lian 8 a neu 31 ah bang hiam cih leh, eite tawh Pasian a om leh, mataw, kua pen ei langah pang zo ding hiam a ci, mataw. Eite tawh Pasian a om khawm leh eite langah kua pang zo ding hiam? Galkap mangpite, teatuzite, uliante tampi tak in ah hong mawhsak ding a, hong en ngeingai in ah, taya bang suai kei hi ta se leh, Pasian in ah ka nuntakna sungah thupha hong pia in ah, tua haksatna ding pan ah hong gualzawhpihna pen in ah kei nuntakna sungah hih Roma a lian 8 a neu 31 ah Topa in ah kei a dingin nang sepna ka nuntakna sungah teti panna a nihna ci ni. A thumna le a tawpna ci ni. A thumna le a tawpna, a tawp dia hi ta. Minute 10 a cing nai hiam thei khang in ah, a val le zong nai hong sat un la. En, a thumna pen bang hiam cih leh, kei hi takah hong pai ding cih visa pen ngah hak pian, zatui nih vei kisit, sitna nih vei, mi khat bek a kisit pen kei nih vei kisit se. Tua khit ciangin ah, ka ta le kei kizopna tungah DNA sit ding ci leuleu. Tua le tua zong hi thei, a om in ci ni. Tuate hih lam pai ding ta. Hih lam pai ding ciangin ah bang thu, kei nuntakna sungah bang thu hong piang hiam cih leh, ka tapa in ah, sum le pai haksatna le, hih lam ah vanleng le ma ding le, tua green card phu ding teng khempeuh pen, Pa aw, ken hih ciang, ka hih ciangin ah nang tua bansiah hong hanciam un, ci-in hong vaikhak. Tua le ken tua dollar tua zah pen ken koi ta la mawk ding ka hiam? I pension mahmah, i pension pen teng 2 teng 3 bek hi in. Tua tawh a kine liailiai. Hi in ah, vanleng sap ding dollar 1500 le green card a ding 200 300 pen koi pan la mawk ding hiam cih lungkhamna hi ta. En tua le sanggam teng kikum kei in ah, ka unau teng ci ni ei. Ka unau sangah den zong gen, hong gen kha nai khang in ah, ka unau kua pha in ah, pasal li le numei nga hi un ah. Pasal nih pen kumpi na sem in ah, pasal nih pen Pasian na sem hi. Ka pa pen U Thang Za Do hi in ah, Tonzang ah huhsia a sih dong huhsia a sem pa hi. Tua ciangin ah ka nau kei nuai ah pen Reverend Go Kho Thang hi in ah, tu laitakin ah New Zealand ah a om laitak hi. Tua ciang ka nau tum pen Reverend Suan Khan Lian hi in ah, Thausian ah Pasian na sem in ah a om laitak hi in ah, ka u ka naute, ka u numeite, ka nau numeite pen amau Pasian, amau i nuntakna pasal tek tawh a om hi in ah, khat numei sung pan ah khat pen PAG te no pan a pastor, Reverend Cin Suan Kham i zi hi in ah, Pasian na sem bang ko innkuan sung nga bang a pha ci ni. Tua pen kua laka, ka laka ka khelna ci ni. In ah, unau teng tawh ngaihsun kei in ah, ei sum in tua leng teng 70 teng 80 bang bei ding hi mawk ahih ciang, bang cih ding cih lungkhamna a om kawmkal ah Pasian in ah a hun lap in ah hong it ding mihoih khat, no. Ei mi ahi lo, hi lailai ve. Ei mi ahi lo, Mangkangte khat tung panin ah Topa'n thupha hong pia in ah, ka vanleng le man hong khak. Ka green card tuan khin zo hi ci hong khak. Lungdam lua Topa maw taw. Topa nang hoih lua teh. Kei a dingin ka haksat mahmah laitakin ah Topa in ah hong gualzawhpih hi, hi mawk lo hiam? Innkuan a ding ah i haksatna, i haksatna, i dongtuahna, sum le pai vai ah a khiu zo sang om lo a, teng 5 teng 10 ci bang nangawn zong haksapi a, a kivaihawm laitakin ah Topa in ah loh kik het loh dingin ah maw taw, loh kik het loh ding a mihoih khat hong pia in ah tu ciang hong tung thei ahi pen ka lungdamna le Topa in ah kei khut tungah thupha hong bawlna teti nam thum in ah hong khan hi in ah, a masa pen in ah Roma 8:28, Pasian in ah na khempeuh maw taw, na khempeuh amah a it ta dingin ah a hoih pen in ah bawl hi, hong ci. A hoih pen in ah bawl hi. Kum 30, kum 70 kumpi nasepna sungah phat pahtawina ka neih loh hang, pension khit ciangin ah Topa'n pahtawina hong pia a, tua pahtawina tawh kei a dingin Topa'n hong bawlsakna na lamdang hi. All things work together for good to them that love God. Pasian a itte a dingin, a it ta ding ci bek ei maw, Pasian a it ta dingin ah, Pasian a hoih pen a a nuntakna sa bawl hi ci. Kei nuntakna ka ciapkhak pen a hong om sawn hi. A nihna ah, if God be for us, who can be against us? Ei tawh Pasian hong khawm leh kua i dang a pang zo ding hiam? Galkap mangte, palikte, uliante, te a tuzite mai-ah hong suaktasak Topa i neih Topa hi. A thumna, in all these things we have complete victory through him who loved us. Hong it i Pa Pasian hangin ah, hong it i Pa Pasian hangin ei tua khempeuh ah gualzawhna, victory a zozo hi baw, hi lo hiam? A cih pen kei nuntakna ah Topa in ah nang sepna mah tawh, no teng in zong hong theihpih le cin ci-in ah tua teng hong gen hi ning. Topa in ah, Topa in hong bawlna hangin ah no zong, no nuntakna sungah Topa in ah a pha semin hong bawlsak hen la, mailam nuntakna Pasian a itte in ah, Pasian a hoih penpen hong bawl hi a cih pen ei nuntakna ah khansa taka mah tawh, Pasian tawh kinai semsem a zungthuk kha i om nading ahih nadingin Topa in ah midam mikim ciat Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua teng ci ni le. Tete khatna ci ni na, thukhenna zom suak ding mah ta. A le, lungdam ei, thungen ni. Hong it vanglian, kote biak Topa, lungdam ung ei. Hih ZACC pawlpi nangman phuhsa siate a kipan upate, khangnote, nupite, Sunday school te a kipan Topa Pasian tuni in ah ni manpha khat hong ngahsak in, tua ni manpha sungah Topa nangmah hoihnate teci khan thei ding hunpha khat hong ngahsak manin na min kong pahtawi masa hi. A vanglian Topa Pasian lungdam ung. Pawlpi na phuhsa, pawlpi nangman thupha nong piak, tu ciang dong nangman nong makaih mah bangin mailamah siate a kipan pawlpi upate, nupite, khangnote, mipi khempeuh amau nuntakna ciatah Topa nangmah lam nang bawlnate le nangmah mah in amau deuh a hoih na bawlna khempeuhte teci a khan theih nadingin le mailamah pawlpi a ding, minam a dingin ah mah pangzo pawlpi mimal kimciat suah thei dingin mimal kimciat thupha nong piaksak ding nangmah khut sung ngap ing. A vanglian Topa Pasian, tua bek tham lo in ah ka siapa le nupate, aw Topa Pasian, leitung gambup Tuiphumte kipawlna khawmpi ah simin pai laitak hi mah bangin a lam tawntung ah nangman kepsak inla, cidam takin pawlpi tun nading le a ngim a tupna bangin ah kikhawmpite zong vai khempeuhte gualzawhna nong piak ding nangmah khut sung ngap ing. A vanglian Topa Pasian, pawlpi makaihna ah nangmah Kha Siangtho panpihna tawh makaih siamin, pawlpite in san siamin, diamdiam liailiai in ah nangmah pawlpi a khansuah, nangmah pawlpi a khangsak pawlpi sia le upate suah thei dingin thupha nong piak ding nangmah khut sung ngap ung. Tu laitakin Topa Pasian, USA gam sungah ka omna uh hih khua khuapi sungah Topa, nangmah in ah hih bangin ah sanggam unau teng hih bangin thupha hong pia in ah Topa Pasian, aw sep ding bawl ding a kipan mite bangin Topa Pasian a sang zaw in kam zawh loh hangin mite tawh tan kimin huhna nong pia a, thupha nong pia a, mite sangin a niam zaw loin nong koih a, Topa Pasian, tuate hangin zong lungdamin nong min kong pahtawi uh hi. A vanglian Topa Pasian, amau nasepna ciatciat ah, maban ciatciat ah, aw, mabante a tuchiat nading khempeuh ah zong Topa nangman panpih inla, aw Topa Pasian, a kisam sum le paite a kipan a kisam vai le na khempeuhte nangma panpihna gualzawhna ngah in, tua tungtawnin zong pawlpi a ding, innkuan a ding, belphung unau sanggam ta dingin ah thupha a bawl zo innkuan bangkua kim a suah nadingin thupha hong piaksak ta in. Nupi kipawlnate a kipan, khangno kipawlnate a kipan, aw Sunday school naupangte thupha hong piaksak in. Mailam nuntakna ah hih pawlpi ah nangma dingin ah makai dingte ahi mah bangin Topa, nangmah in tua kipan na kammal tawh nong tasak ngiat a, tuate hangin ah nangma zat, nangma zat Topa Pasian, mi muanhuai khat ciat a suah theih dingin thupha tawh hong phungvuk ta in. A vanglian Topa Pasian, hih pawlpi thupha hong piaksak lai inla, mi biakinn ah kikhopna mun panin ah mailamah amau i neihsa biakinn ah a neih a kikhop zawh nadingun, nih le lam a kipan, sum le paite a kipan, vai khempeuh, hawmna gelna khempeuh ah nangman nong panpih a, nong tutpih ding zong nangma khut sung ngap lai ing. A vanglian khempeuh Topa Pasian aw, tuni ciang dong nong tonpih ka lungdam. Ka neih lai hunte uh ah nangma thu manphate ka ngaih nadingte uh ah Topa Pasian, nangmah in ah siate i kammalte na Kha Siangtho in ah nang sem inla, Topa Pasian, ka pai lam uh sangin ah ka ciah uh lam ciangin nangma thu thuk tawh, nangma kha tha dimin ka ciah theih nadingun ka nuntakna khempeuh nangman thupha hong pia ta in ci-in, hih thu khempeuhte suan a bang dang nei lo ka Topa Jesuh min apin kong ngen uh, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam peuhmah hang ei mate, zaknop peuhmah ei. I zak ngeih loh thu tampi Topa ompihnate mu hang ei maw. La i saksak, i langah kua hong pang zo ding a cih pen tetti a thau a tha tawh a mu leuleu suak hang, Topa minthanna hi ta hen. Inah tun Pasian inah minam bawl tak ciang inah pau nam tuam tek guan inah ngeina nam tuam tek guan hi maw. Babel tausang pan inah pau nam tampi tak khenkhia in, tua pan inah i gam i lei ciat dingah pau nam tuamtuam tek tawh nungtasak a, tua ahih man inah ama bawl pau nam kim mah tawh Topa min mah kiphat veve hi. Tuni in zong Mizo gam panin ah Pu Maruat in ah amau i pau ngiat Mizo pau tawh Pasian min, Pasian pahtawina, Pasian min phatna, Pasian lapsannate ang gen ding ahih manin ah tua Pu Maruat khutbetna tawh a muak hi ni ei. Pu Maruat lo cho rawh le. In ah Mangpau tawh ang gen, Mangpau tawh ang gen leh ci pian in ah, ahi hang tel kei kha leu cin ci in ah Mizo pau tawh a gensak ding hi a ngei maw. In tua ciang Mizo pau a tel lo kha zenzen i om khak leh ken a tawm cikcik ang khiatsak ni ngei. Khutbetna tawh muak ni ei. I think I should call Kopnu also to translate my sermon in Zomi. This is a big challenge for the youth, especially. I think you should be able to, yeah, translate into Zomi because when the visitors comes from outside of Mizoram, so usually when we ask for an interpreter, the youths will step forward and interpret because they comprehend the language, the English, much better than the rest of the elderly people. So they could translate very well in Mizo, but I know it's a difficult one. So actually, I prepared my sermon in English, so it's gonna mess up a little bit when I speak in Mizo. Mizo khan ka sawi dawn a, vawiin niah hian in zingah hun ṭha tak min pek avangin ka lawm e. Tuni in ah Mizo pau tawh gen ding ka hih manin ah, note kal sungah Pasian thu gen thei ka hih manin nakpi takin ka lungdam hi. Ka hming kha Lalruatkima a ni a, ka hming. Ka min Lalruatkim hi. Mizoram Baptist Kohhran, Baptist Church of Mizoram ah hianin administrative officer, administrator ka ni a. Mizoram Baptist Church sungah mun pan mun lian tak ka na len hi. Kum 6 hna ka thawk a ni. Kum 6 sung na sem hi. Chumi hma chuan Serampore College ah, Serampore College hi Kolkata, India ah hianin a awm a. Serampore College, India, Kolkata ah. British Missionary, Baptist Missionary Society founder William Carey, Reverend Doctor William Carey leh a thawhpuite din a ni. Reverend Doctor William Carey te i phuh sangah ka na kah hi. A rei tawh lutuk, 1818 khan an din tawh a ni. 1818 lai-a a kiphut hi. Chu chu India ram pumpui Asia huapa Pathian thuzirna university ropui tak lian tak a ni. India gam buppi sungah Pasian thusinna university lian pen hi. Aw, kum 200 chuang a ni tawh a ni. Kum 200 val hi ta hi. Chutah chuan kum 8 kha assistant professor hna thawkin ka awm a ni. Tua takah assistant pastor semin ah kum 8 sung ka na om hi. Chutia ka awm lai chuan Mizoram Baptist Kohhranah administrative officer turin min rawn ruat a. Tua panin ah Mizo gamah Baptist Association ah zalian khat piakna manun ah ka na kithawikhia hi. Aw. Chutia ka thawh chhung chuan ṭhian ṭha tak mai kan chhar a, Zomi Baptist Churches of America, ZBCA, kan nen partnership kan nei ta a ni. Tua panin ah Topa in ah hun hoih khat pia in ah ZBCA, ZIUSA gambup a Zomi Baptist Church pawlnate tawh ka na kizom kha uh hi. 2022 khan Baptist World Alliance meeting Alabama, Birmingham, Alabama State ah kan lo kal a. Birmingham, Alabama ah. Birmingham, Alabama State ah. Alabama State ah meeting kai in ah kong pai uh a. Baptist World Alliance meeting, BWA. Tuna Sia Dawng Pau a te kalna, BWA Brisbane an kalna angah hian maw. BWA khawmpi, tua Sia Pau te paina, tua takah khatah hih USA ka na kimu kha uh hi. 2022 khan ZBCA leader te nen kan inhmu ni. ZBCA tawh kimukhawm hi ung. Sia Pau Khai a te, Sia Pau Lian a te nen, Sia Kap Tawng a te nen kan inhmu hlawm a ni. Sia Pau Khai te, Sia Lian te, Sia Kap Tawng te tawh na kimukhawm kha hi ung. Tah khan Mizoram Baptist Church of Mizoram nena partnership tur te kan sawi ho a, draft memorandum of understanding te kan siak a ni. Tua lai mun panin ah hih Mizo gamte Baptist te tawh kizop theihna dingin ah laidal lianpite ka na bawlkhawm uh hi. Chu chu kan Baptist Kohhran rorelna sang ber Assembly khan kan partnership kha a remti a, chutiang chiah chuan ZBCA pawn a remti a, tunah hian ZBCA leh Baptist Church of Mizoram hi thawk dun, we are partners. Tua teng ka na bawl khit uh ciangin ah ZPCA tawh, ZBCA tawh, BWA tawh a vekin ah a kipawlkhawm dingin ah Topa in ah masuante hong zopsak hi. Chuan kuminah khan 2025 March thla khan kan rorelna sang ber Assembly kha Lungleiah khawmpi a awm a. 2025 kum in ah, March kha in ah thu kikupna lianpi khat ka na nei uh a, tua munah. Chutah chuan ZBCA aiawhin Sia Pauliana leh Sia Muana Khuptong kha an rawn kal a ni. Tua munah ZBCA tangin ah Sia Paulian le Sia Muana Khuptong pai in ah ang kihel kha uh hi. Aw, kan biak inah te thusawina hun te an nei a, experience ṭha tak anni pawn an nei a ni. Tua lai munte ah amaute in ah Pasian ompihnate nasiatakin gen uh a, tua takah Pasian na ka na sem khawm uh hi. Unau kan nih zia kha vawiin ni ah hian a nghet chho zel a ni. Unau i hihna Khazih sung hi ta leh, leitung thu ah hi ta leh, unau i hihnate tua munah ka na gen khawm uh hi. Nangni pawh Mizoram a in rawn zin ve hunah te min rawn tlawh ula, kan lo welcome ṭha hle ang cheu tih kha ka sawi duh ni e. Hih lai-a om u le nau a kuamah peuh zong India gam Mizo state ah nong pai uh tak ciangin ang hawh un, ka innte uh ah, ka pawlpite uh ah ong pai un, nuamtakin kong welcome ding uh hi. Topa minthanna hi ta hen. Chuanin hei tunah hianin kan chhungkuain Africa ramah missionary a kal kan tum a. Tun Topa in ah thupha ang piak a, nuntakna ang khawisak lai le Africa gamah ka innkuan un ah missionary in pai dingin ah ka kithawi uh hi, ngimna ka nei uh hi. Naktukah hian India panin hetiah Seattle, SeaTac aṭang hian ka haw, ka thlawk haw tawh dawn a ni. Zing ciangin ah Seattle panin ah ka omna Lunglei ah, ka zi ka ta kiangah ka ciahkhia ding hi. Ka kalkawng a thui dawn hle mai, ṭawngṭaina pawh min lo hre turin ka ngen che u. Ka pai nading lampi sau ahih manin ah thungetna nong phawk ding uh zong kong ngen nuam hi. Tichuanin August thla pumpui hi cultural training kan nei anga, missionary kal turte training na neihna hmun tur Thailand ah kan chhungkuain training nei a ngai a. Thailand ah ka innkuan un ah missionary pai nading thusin dingin ah kha nih sung ka va pai ding uh hi. Chumi zawh chuan ni 10, 10 days kha missionary orientation Singapore ah kal leh a ngai a. Tua khit ciangin ah, kiregister nadingin ah Singapore ah kal ni 10 sung ka va pai leuleu ding uh hi. Chumi zawh chuan India ramah kan rawn, Mizoram ah kan rawn let leh anga, kan Africa visa turte nghakin anytime by end of September ah chuan missionary kal turin kan inbuatsaih tawh dawn a ni. Tua panin ah Mizo gam ang ciah kik in ah September kha sung, tukum September kha ciangin ah Africa zin khia thei dingin ah, ready takin ah om ding ka sawm uh ahi hi. Kan la kal ngai lohna ram Africa chu in hria anga, ram nuam, continent nuam a ni lo reng reng a. Africa gam i cih pen gam mial sung hi in ah mun nopna hi lo ahih manin ah thungetna nong phawk ding uh zong ka lunggulh uh hi. Ka fate pahnih nen, ka nupui nen kan zu awm ve dawn a ni, chanchin ṭha hrilin. Ka tate nih le ka nupa un ah tua takah Pasian thugen dingin va kipiak sawm hi ung. Ṭawngṭaina min hre mawlh mawlh tur pawn ka ngen che u ni e. Na thunget simun phawk dingin ah Topa min tawh kong ngen hi. Engtikah nge kan rawn let leh ang, we never know when we will return back. Bang hun ciang kileh kik ding cih gen theih lo hi. Topa in ah i omna tek ang kem ding a, ni khat ni ciang taksa tawh kimu kiksak ding lamen hi a. Mahse kan commitment chu Lalpa tan kan thawk ang tiin chu chu kan ṭawngṭai ni a, a nuam dawn lo. Heti laiah pawh air condition a awm loh chuan hreawm in ti a, mahse Africa chu sawi ngai lo a ni. Africa chu a lum lutuk. We may not have air condition also there. Hih takah air condition themkhat om kei leh lumsa in ah a hanghangte hi a, ahi a takah air condition hi lo in ah original a lum dandan, a vot dandan in ah kiom ding ahih manin ah Topa nasepna nuam ci lo zaw in ah Topa adingin ka nuntakna uh pia ding hi uh cihna hi zaw hi. Mahse keimahni kha missionary hmasa ber tur pawh kan ni lo a, i thil harsa Pathian hming chuan mi tam tak hian, mi sang tam tak hian mission hna an lo bawl tawh a ni. Ko pen, ko innkuan pen missionary a pai masa pen dingte ka hi kei uh a, ko mai-ah nuntakna pia in ah Pasian nasem tampi tak a na pai nasa ahi hi. Ka sawi tawh Serampore College founder William Carey-a te kha 1879, 1793 khan British England ram nuam lutuk kalsanin lawngah thla ruk zet India panin an rawn kal a, nupui fanaute nen. Hrehawm tam tak an rawn paltlang a ni. Chutiang chuan missionary tam tak hian chanchin ṭha vangin hreawm an lo tuar tlang tawh a. Chutiang te ngaihtuah chuan kan dinhmun te chu a ṭha lutuk. It's so comfortable. Yeah. 1776 kim lai-in William Carey te India ang pai uh in ah, a nuntaknate uh piakhia in ah, hih gam nuam England gam nusia in ah Pasian thugen dingin ang paina hang un ah, nuam taka tua banga i om theihna, gam tuamtuam i kawm theihna pen amau missionary te hang hi ci-in ah missionary te i phat hi. Chuvangin Lalpan chakna min pe a, talent min pe a, chuvangin kan tih ve theih chu Lalpa rawngbawl hi ni. Topa min i phat a, i sep theih sunsun Topa na ahih manin ah Topa na sem ding hi hang ci-in kizawn nuam hi hang. So, vawiin ah hianin, yeah, ṭhian mikhual lian tak tak ten awm tih ka lo hre lo a, ka lo hria ila chu, I would, eng nge ni, anmahni hi hun tam zawk an peng a, chuvangin vawiin ah pawh ka hun ka thlak danglam a, tawi tein in hnenah hian message tawi te chauh ka sawi dawn a ni. Hih takah lawm le gual Pasian nasepihte tawh, a lianpite tawh kimu kha dingin ka na ngaihsun kei a, ahi zongin ah tun amaute tawh kithuah khawm i hih manin ah ken zong Pasian hong itna mah tawmcik khat mah hong gen ding ing a, tua ciang amau zong hun pia lai ding hi hang. Serampore College-a ka thawh lai khanin pastor tur rual ho kha kan student kha training kan pe ṭhin a, khatah khan ka sawi ṭhinna chu hetiang hian a ni. Serampore College ah pastor sem vive, Pasian nasemsa vivete mai-ah thu ka na kigen khin uh a, tua lai munah ka gen thu in hih ahi. In zir chhuah hunah pastor in nih chuan 15 to 20 minutes chauh kha thusawina hun in nei ṭhin ang. Amaherawhchu thil ṭul lo in sawi lo ang a, in message-ah in focus ang a, chuvang chuan straight takin, hlawm takin message in sawi ṭhin tur a ni tih kha ka lo sawi ṭhin a ni. Mite mai-ah thu na gen uh tak ciangin ah thu tuamtuam gen se lo in ah, na ngim na tupna le Pasian ompihna minute 20 sung khawng gen lecin kicing lel kha ding hi ci-in ṭha takin in inbuatsaih ing a, naupangte a rei taktak in sermon chuan kum upa in nih hunah, when you reach the age of 60 in nih hunah khan thu rei taktak in sawi ṭhin ang, chuvang chuan tawite in thusawi in zir ṭhin ang tih kha ka lo zirtir ṭhin dan a ni a. Chuvangin kei pawn vawiin ni ah hianin kha ka zirtir ngei kha ka la nunpui ka tum dawn a ni. Tua bangin ah ka na hilhsa mah bangin ah tuni-in zong note mai-ah tua hun tom gen pen hong kisin kik ding hi. Chuvangin Lal Isua kha ropui takin Jerusalem ah khan a lut a, kha kha a dam chhunga a ministry a rawn tih huna Lal Isua kha Jerusalem ah lal anga a luh ve awm chhun a ni. Khami Palm Sunday kan tih ni kha maw? Palm Sunday ni, nisuh nipi ni in ah Topa Jesu Jerusalem ah lut a, tua pen a nuntak sungin ah a lut tawpna pen zong hi pah hi. Lal Isua chu lei leh van lal a ni. Topa Jesu pen lei le van a neipa Pasian ahi hi. Chu chu nang leh kei hian kan accept, kan pawm a ni ti rawh u. Tua pen nang le kei in ah i pom ahi, i biak, i up Pasian ahi hi. Lal Isua chu, marawhchu lal angin he khawvelah hian a lo kal reng reng lo, kan hriatthiam ang lal, khawvel lal ang khan a lo kal ve reng reng lo. Amah pen kiliansak het lo in ah, hih leitung zaliante bangin pai het lo in ah, kiniamkhiat tak ang pai mi kim in i theih ahi hi. Ani chuan a lal ram din tum dan kha a danglam daih a ni ti rawh u. Ama i kumpi gam lamdan ding pen a tuampi khat hi, mi a tawh kibang lo hi. Lal Isua chuan lei leh van lal Pathian fapa a ni a, a lal ram din tum dan leh keini khawvelin a lal kan hriatthiam dan chu inang lo reng reng. Aman leitung ang lam ding kumpi gam pen hih leitung a kumpite i lam ding gam tawh a kibang het lohna tampi tak i mu kha ding hi. Jerusalem ah khan Rom lalte kha an lut ṭhin a ni, an kal ve ṭhin tho Isua ang khan. Amaherawhchu an sakawrte nen, an sipaite nen an lut ṭhin a. Khatih hun lai khan mipui ho chu an hlau ṭhin a ni. Lal a lo kal tawh chuan an hlau a ni. Jerusalem khua ah Rom galkapte, Rom uliante ang pai tak uh ciangin ah Jerusalem mipite lau thei uh hi. Bang hang hiam cih leh galkap tawh ki-um ci-in ah lauhuai takin ah, zahtakhuai takin ah. Mahse, Lal Isua kha Jerusalem a luh chuan miten an lo lawm em em a, mite an thlabar ve lo, an hlau ve lo, Lal Isua kha an lo welcome a ni ti rawh u. Topa Jesu Jerusalem lut tak ciangin ah mite na kihta het lo in ah nuam takin ah mipi tawh naupang tawh a vekin ah ganhing nangawn tawh nuam takin ah ang lut thei uh hi. Chu chu vawiin ni ah hian nang hian Lal leh Chhandamtu atan Lal Isua hi i pawm a, amaherawhchu Lal a ni tih hi thinlungah hian i pawm tak tak em tih chu inzawh chian a ngai a ni. Tuni in ah tua mah bangin ah i Pasian, i Topa pen ei a taktak dingin ah i lungsim taktak ah i sang zo hiam cih pen i kidot ding ahi hi. Lal i tih chu priority i pe a, i ngaisang a, you give all your time, engkim i pe a ni ti rawh u. Kumpi uliante i hun khempeuh pia in ah amaute i cih bangbang i mang hi cih pen i theih kim ahi hi. Tunah hian Donald Trump hi Zomi Agape Christian Church ah hian next Sunday ah ka rawn inkhawm dawn lo ti ta se, engtin nge kohhran hi nangmahni in lo inbuatsaih dan tur hi a danglam viau ang. Donald Trump tua i kumpipa ZACC pawlpi ah mai nipi ang kikhawm ding ci leh i pawlpi kipuah dan khat ah mihing om dan khat kilamdang kha ngel dingin ka um hi. Pangpar te in lo khawi anga, America ram, i zem ding a. Enge ni present tur te, Zomi bag, Zomi shawl te nen in lo inbuatsaih nasa viau ang. Pak tawh deihtakin kizemin Zo puante silh in ah bang letsong pia ding i hiam, bang tawh pahtawi ding i hiam ci-in ah deihtakin Pu Khupa pawh necktie te, coat te a ha hrim hrim ang. Pu Khupa zong necktie khawng bulh in ah coat tawh pai in ah khol tolh liang in ah nui ceca ding hi. I know you will come with your best dress. Tuni in ah Pasian na biak ding ciangin ah puan hoih pen silh dingin lamen ing, puan hoih pen tawh pai dingin lamen ing. Ka sawi awmzia chu Lal a ni tih kha in chiang lutuk. Kumpa honpa hi, Topa hi lam na thei hi. Lal tih in hriat tawh chuan nangmahni ah in thinlung ah in accept a, engkim kha priorities, in schedule zawng zawng ah khan in dah pawimawh dawn a ni. Donald Trump hi next Sunday ah rawn inkhawm dawn se ti lai hian. Mai kal ah Donald Trump kikhawm ding hi leh na kipuah dan, na lungsim na om dan a tuampi khat in ang kipuah ding a, tua tawh zahtakna pia ding hi teh. In deacon, in kohhran committee te pawn in pawisa, in church fund, in ei tur ṭha ber ber lunch te pawh kha in lo buatsaih in ka ring. Makai khempeuh in zong meeting kisam in ah Donald Trump nek ding ci-in ah a lim penpen mah gel sawm dingin lamen ing. That's how we understand kings and those who are in power. Tua pen hih leitung mihingte i muhna ahi hi. Amaherawhchu Donald Trump a chu Lal Isua Krista nen chuan compare chi pawh ni lo, te reuh te ni. I biak Topa Jesu pen hih Donald Trump te tawh teh ding hi lo a, Donald Trump i cihte pen neu cik khat ahi hi. Chu aia lal leh ropui chu kan Pathian a ni a, nang chuan i accept a, amaherawhchu i thinlungah hian engtin nge i hawn Lal Isua tan tih erawh chu inzawh ngai ni. Tua hangin ah tua zah a kumpite sangah a lianzaw Topa tuni in bia i hih lam i lungsim ah koici ngaihsut i hiam cih pen nang le nang na kisit ding tuni in ang lunggulh ing. Lal Isua hi nitina i nunah hian King of Kings a ni tak tak em tih hi vawiin ni hian inzawt rawh. Tuni na lungsim sungah Topa pen kumpi hi, kumpi taktak hi, kei a dingin ka kumpi hi ci-in na kingaihsun hiam cih na kidong in. Kan ngaih pawimawh te, what is important in our life, we give everything for them. I thupisakte pen i nuntakna nangawn a kipia ngam ahi hi. Chuvangin vawiin ni ah hian Lal a nih chuan engvangin nge i zui a, a zirtirna i ngai pawimawh nih chuan, engatinge Lal Isua hi i nunah a lal ber fo loh ṭhin tih hi vawiin ni ah inzawh pawimawh hle mai. Tuni in hih zah a lian kumpipa a bia na hih lam, Topa a bia na hih lam kithei napi cin bang hangin ah na nuntakna le na gamtatna tawh kipia zo lo na hi hiam cih ngaihsut huai hi. Chu khawvel lal mai mai pawh in ngaih pawimawh a, kan ngaih pawimawh a, kan dah ropui chuan Lal Isua lei leh van lal hi eng ang chenin nge kan thinlungah hian kan dah pawimawh? In our workplace, at our home, keimahni individual life ah te, keimahni mimal nunah te hian eng ang chen nge Lal Isua hi a lal tih hi vawiin ni ah hian inzawt thar leh teng u. Tuni in ah i nasepna, i omna mun khempeuhte ah Topa hih zah a vanglianpa bangci in ah i it a, bangci in ah i um hiam cih pen i nuntak sungin ah ei le ei kisit ding pen tuni in ah kidong nuam hi hang. Lal Isua Krista hi a lal tak tak a nih chuan engmahin a tibuai lo vang che. I awmna hmunah pawh, khawi hmunah pawh awm rawh, Lal Isua hi i nunah i dah pawimawh chuan a zirtirte kan ngai pawimawh a, vawiin ni ah hian kan thinlungah hian Lal Isua Krista a lalna hi kan nunah a lang chhuak ngei ngei tur a ni. Tua bangin ah Topa le Gumpa le Honpa na neih taktak le na nuntakna sungah Pasian lim le mel ang kilang ding hi. Mite in muh tak ciangin ah Jesu lim le mel, Topa lim le mel ang kilang ding hi ci hi. Example a ka sawi mai mai, Donald Trump a rawn visit dawn se, in appearance zawng zawng te, in living style zawng zawng te, ni dang aia in buatsaihna pawh a danglam kha i kan hmu thei vek ang. We can see the difference. Chutiang a nih chuan engvangin Lal Isua lei leh van lal ropui ber chu i lal a nih chuan, why can't we see a difference in your life? Bang hangin ah leitunga kumpite tua zah zahtak i hih leh, lei le van a bawlpa, lei le van a neipa i biak Pasian mai-ah i nuntaknate bawl pha lo i hi hiam cih pen ei le ei kisit ding tuni in ah lunggulh hi hang. Chuvangin vawiin ah hian kan ina kan let leh hunah inzawt chiang leh teng u. Lal Isua Krista hi kan nunah a lal tak tak nge, thil dang hi a lal zawk a, Lal Isua chu heti lai hian a side a corner ah hian kan lo dah ve mai zawk tih hi vawiin ah in i ngaihtuah thar leng u. Tuni in i ciah tak ciangin ah Topa Jesu ka nuntakna sung ka lungtang sungah ka koih takpi hiam ci-in ah kisittel ding hi hang. Topa Jesu na inn kil ah na koih kha hiam, na nawlkhin kha hiam cih pen kingaihsun in ah inn lam zuan ding hi hang. Keimahni personal interest te, sum leh pai te, heng keimahni pawimawhna zawng zawng te hi mihring ah hian a lal thin a ni. Chu chu keimahni hian kan fight a ngai thin a. Lal Isua hmun, Lal Isua hi heti lai hian awm thin a, chu chu a sang zawk thin a ni. Chu chu nang leh hian, nangmah khan, you will know yourself better. Vawiin ah hian, chu nun chu vawiin ah hian inzawt thar leh teng u. Topa Jesu khat veivei kiniam koih thei a, eima i nuntakna le eima min le za ding le eima ngah nading bek, eima angsung ding bek, eima gilpi ding bek kingaihsun kha thei ahih manin ah, tuni a hih lai-ah pai u le naute in ah tua pen Topa Jesu mun i pia taktak hiam ci-in ah ngaihsun ding hi hang. Lal Isua Krista hi kan nunah lo lal ber sela, a lal ber theihna turin vawiin ah hian kan nun te in en letin vawiin ah hian i inngaihtuah chiang leh teng u tiin kan sawm cheu ni e. Tuni in ah Topa Jesu i nuntakna sungah a lian bel in ah koih ding hang a, i koih zawh nai kei leh zong kisin ding hi hang ci-in ah tuni in ah kigen nuam hi hang. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Ka lawm lutuk. Zomi chuan sawi ila chu, it will take me only 5 minutes. Hei a let ve zel avang khan a flow kha buai a. That you have to excuse me. Thank you so much. Siam takin ah pa hong lehsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Kan lawm lutuk Pu Ruat. Lalpan mal min sawm ciat rawh se. Nakpi takin ah lungdam hang ei tun. A tawpna niangtui le mo tawh khup phei ni mate. Buffet tampi tak nei hangin ah a kisam gen vat ding a om tam cih khat maw? Upa lam panin ah a om diam? Tuni pen tam deuh i ciang khon dah ni ci dan hi veng e. Koi ci? Lunggulh pian hi a. Den ciangin ah i siate hong pusuah uh tak ciangin ah, sunsia a tun nuamte hi zongin ah, ei a ngep tik sawkin ah i siate maw, na na len tek ni cih tua gen nuam hang ei. Hih lai mun panin ah dongin ah hi leng, i siate thum ahih manin ah khen dan lem ciah lo ahih manin ah maw. Tua ei mun tek panin ah i siate na na nohset tek ni cih tua hong cial nuam ing ei. Tun ah, i siate a thumna Sia Suan Za Khai amah sam ni in ah, Topa in ah amah a zang ding Kha Siangtho tawh khutbetna tawh muak khawm ni ei. Hun a tawp dong pia ding hang a, aman tawpna thungetna tawh a hun zawhsak ding a, tuni Nipi ni a hun a zo hi ding hi hang. Tu a tan ciang chairman kong sem to ding a, Topa in ah i sepna sungah sepkhial a om leh Topa min tawh mawhmaina kipia ding hi hang. I cin lohna a om leh Khazih min tawh kidomsang ding hi hang. Mailam i nuntaknate ah Topa sungah a dangtak mite tui a suah thei ding le a pankhawm peih thei dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Lungdam ei. Shalom. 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 I tawl ta hia? Ei, lungdam ei maw. I mai-a i pate, i siate thugen pen, tua teng tawh zong ciah leng hoih ding hi mah hi ven. Ahi zongin ah tuni i gelsa ahih ciangin ah, ci ni maw, i gelsa om ahih ciangin ah, hun tawm hong zang lai ning in ah, Pu Ruata, thank you so much for your incredible message. Tuni bel kei pen, 2023 a khatvei hong pai ngei khin ing maw, hong thei zong om nucin. In ah, kei pen Indianapolis Sin, Indiana Sin Baptist Church ah associate pastor sem ing maw. In tukum pen hih lai-ah, Sin innkuante tawh pulpit exchange om ahih ciang a tua exchange hong pai ding ka cih ciang Sia Pau in hong hopih in ah, Sia Pau tawh kiho in ah, amah Australia pai ding ci ahih ciang a, hun zat ding a hun om ahih teh hong bang le cin hong ci ciang a, hong bang thei suak ing in ah, kei a ding in ah hampha kisa ing in ah, a nih veina maw, a nih veina hampha kisa mahmah ing. Ciang Sia Pau in tukal pen i Lai Siangtho sim pen Hebrew-te a lian 5-na ci ahih ciangin, Hebrew-te a lian 5-na sungah tuni Bible study lah ahi deuh lo maw, a yang ahi zongin ah hih Hebrew-te i telsiam nadingin ah tawm hong kinging in ah, Pu Ruat a gen dan mah in ah kei zong hun tam hong zang nawn kei ning in, 25, hi lo, minute 15 pan minute 20 ciang maw? I thuak zo lai dia. Tua sang zong tom zaw thei maw? In tuni pen lungdam hi, a tuan in ah tuni pen Kawlgam a dingin ah ni thupi mahmah khat hi in ah, ei Kawlgam mite a dingin ah thupi mahmah pen bang hiam cih leh Adoniram Judson maw, American te i missionary masa penpen Kawlgam ah hong pai Adoniram Judson pen 1813 kum July kha 13 citciat ah hong tung ahi ve. Tua pen hih America gam panin ah Kawlgam ah hong pai pen Kawlgam lian target ah hong pai hi lo in ah, amah India va tung masa ahi ve. Dena Pu Ruat i gen dan mah a India gam ah tun ciang amah pen hih lai ah America gam ah congregation pawlpi hi in ah, Baptist zong hi lo. India gam ah va tung in ah, India gam ah British missionary William Carey tawh na kimu in ah, tua pan William Carey in ah Pasian thu na kikuppih in, tua ciang a tua pan a Adoniram Judson pen kei tuiphum Baptist uh ding ei ci a, tua teng pan tui kiphum maw. Tui kiphum in ah, tua pan hong zin kik a leh gun tungah, gun kuang tawh vui in sem ahih ciangah ei Kawlgam tawh, ei Kawlgam ah hong tung kha citciat lo ahi ve, hong tung kha citciat in ah, tua pan a amah pen missionary hong sem in ah, hong tun pan kipan kum 6 sung pen bangmah mi a piangthak khat zong ngah lo, mi a gupna ngah khat zong om lo maw. Tua sungah, tua kum 6 sungah English to Burmese dictionary hong bawlsak ciang, Myanmar Bible maw, Myanmar Bible hong bawlsak, Lai Siangtho hong bawlsak in ah, kum 6 khit ciang Maung Naw a kici tangval, Munte, Kawlte maw, Munte tangval khat hong piangthak in ah, tua pan a kipan toto in ah Kawlgam pen tun MBC ci in ah, Kawlgam population i 16% khawng pen Tapidaw kisuak maw, Khristian kisuak hi cih pen a tom in ah tuni gen ni. A dang gen nuam tam, gen nuam zaw hi te, Judson thu bel tua zah ci ni maw te. In ah, hehpihna tawh media te in hong hihsak theih ding a, ahi khak leh, ahi thei kei leh la phamawh kei in ah, ahi theih khak leh i Hebrew te lian 5 a neu 11 pan 14 bang hong koihsak thei leh. Hih tengah maw. I simkhawm dia, i simkhawm, i mu thei na, i mu thei hia? Simkhawm ni maw leh. Hih thu tawh kisai-in i gen ding tampi a om hangin, note in thu thei hak mahmah na hih manun i gentel theih nading haksa hi. Tu-in note pen midang ahi dingin sia Amen. Lungdam ei. Hih Hebrew te Lai Siangtho pen a vekin ah, a huam in ah en ding ci leng, thu thum, mi nam thum a ding a gen ahi ve. Hih Hebrew te Lai Siangtho khempeuh pen Bible study survey in ah bawl ding hi leng, thu mi nam thum kiangah a gen thu hi in ah, a nam khatnate pen a piangthaksa thu um mi, Christ sungah thu um mi maw, Christ sungah thu um mite hi. Nambat khatna pen believers in Christ hi in ah, a nihna pen unbelievers who had knowledge of and intellectual acceptance of the facts of Christ. A nihna pen thu um lo hi, hi napi in Topa Jesuh tawh kisai thuman thutakte maw, the facts te pen thei in ah, thei mahmah in ah, a zong sang siam mahmah maw, sang thei mahmah, thei mahmah, Jesuh tawh kisai. A Jesuh pen sang hi lo in ah, Jesuh tawh kisai thuman thutakte sang thei mahmah. A yang thu um lo, mate. A thumna, nam thumnate pen bang hiam cih leh, unbelievers, thu um lo mi hi in ah, a yang who were attracted to Christ, but who rejected him ultimately. A nunung lam ciang hih thu um lo hi in ah, Topa Jesuh pen he nuam, thei, bangci dia, thei nuam maw. Topa Jesuh pen စိတ်ဝင်စား ci ni, Kawlpau in ah, စိတ်ဝင်စား mahmah. A yang a nunglam cianga zui nuam nawn lo. A nunglam cianga nial. Hih nam thum teng kiangah a kikhak Lai Siangtho bu hi cih pen a huampi in ngen ni maw. Hi in ah, hih America gamah New York khuapi pana a piang ahi tua Doctor Walter Martin a kici pa pen Christian Research Institute a nei pa, a phuang masa pa hi in ah, amah pen si khin in ah, 98 kum khawng in ah si in ah. Tua pa in ah laibu at khat sungah, The Kingdom of Cults ci a laibu at sungah ciamnuihna dan in ah at ahi ve. Hih Hebrew Lai Siangtho pen Hebrew mipa khat in a mipih Hebrew mite kiangah a ki-Hebrew sak loh nadingin a at hi ci sai ve. A kitelsiam hia? Ei dan in, ei Zomi dan in a ci leng, Zomi Pasian nasem khat in a Zomipihte kiangah a ki-Zomisak luat loh nadingin cih dan e maw. Hebrew mipa khat in a Hebrew mite kiangah a ki-Hebrew sak luat loh nadingin ah a at hi ci-in ah ciamnuih le a takpi in ah na at hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Hebrew mite pen kihisak mahmah, kiphasak mahmah mate. Topa Jesuh pen a sang zo lo uh. Topa Jesuh pen a neu et uh ahi ve. Hebrew mite taktak in maw, Hebrew mite Jesuh pen Kawlten bang ci a le, ရွာနားမြက် ရွာနွားမစားဘူး ci ven mata. I inn gei-a lohingte pen, i inn gei-a, i khua gei-a lohingte pen i khua sunga bawngte in ne nuam lo ci ciat e maw. Tua Hebrew mite sung pana Jesuh piangkhia hi napi in Hebrew mite in Jesuh pen nawl khin uh hi, deih lo uh hi. Kiphasak lua uh, kihisak lua uh ahih cianga deih lo. Tua ahih cianga hih Doctor Walter Martin in hih dana bangci diam a, ciamnuih dan le a takpi dan in ah a laibu sungah a na at thu hi. Tua ahih ciang Hebrew Lai Siangtho i sim ciang a diakdiak in ah i theih ding, tua pen a bang minam, a koi dan minamte kiangah a gen hiam cih i theih ding thupi mate. In ah tukala i study i bawl ahi Hebrew a lian 5-na pen, tu liana i sim Hebrew a lian 5 a neu 11 panin ah 14 ciang pen thu umsa maw, believers in Christ, ahi hang a thanem mahmah thu um mite kiangah hong at hi cih pen i telsiam ding deih ing. Dena Pu Ruat, siapa i Pu Ruat i a gen teng pen ken thupi sa peuhmah ing. Bang hang hiam cih leh i lungtang sungah Jesuh Khazih nungta hi, ka nuntakna sungah Jesuh Khazih nungta hi cih i theih ni pan kipan pen ei pen a khang toto dingte hi ing. Mate, Jesuh Khazih pen, Jesus is my Savior ciang bek hi loin, He is my Lord cia i san theih ding thupi ahi ve. Ei Zomite sungah tampi tak ka vakna, tampi tak ka muh pen Jesus Christ pen Savior, ciang a deih inah, Lord a deih lo ahi ve. Kideih lo mate. Bang hang cileh, i zite nong uk ding zong kideih lo. I pasalte nong uk ding zong kideih lo, hi lo hia? Mawtaw hawlte bang, a pasal in hawl inah a gei pana a zi in, turn right, turn left, mei san ta, mei eng ta pai ve. Cih ciang zong maw, i pasalte in na za nuam lo, khol lo hi ei. Tua ciangah ei pen mi khat peuhpeuh i luanmuna maw, influence na ahih kei leh mi khat peuhpeuh i rule nuai-ah ki-om nuam lo cih pen siang mahmah hi ve. Ahi hang Jesuh pen ka gumpa hi ci-in deih napi in ka Topa hi ci-in ah sang siam lo, deih lo. A tamzaw in kideih lo ahi ve. Tua hangah tuni Pu Ruat i a gen pen ken tua message tawh ciah leng zong, tuni a ding le hun tampi tak a dingin ah manpha mahmah hi ci a, a gen nuam hing. Ahi zong tuni in ah tawm hong behlap ning in ah, hih Paul in Hebrew te kiangah a laigelhna sungah i et ciang bang hiam cih leh, no pen nawi ne dinga naupang hi nawn lo hi uh teh. Na upna uh pen a khangcingsa, an lim, an tak maw, an taktak, a ne khinsa, a thahat a khangcing ding, mite kiangah a hilh kik ding, mite thu hilh kik ding, mite Pasian thu a hawmsawn kik ding dinmun hi napi in, no pen tua dinmunah om lo in ah, tua dinmunah khangcing thei lo in ah, naupang dan in ah an vui nawi vung a dawndawn a nene lai dinmun in ah na om uh hi, ci mawhsak ahi ve maw? Tua hi ciangah thu um mite pen nisima a khangto dingte hi ing. A tawntungah eima ei comfortable, ei comfort zone ah om ding hi lo. Gentehna in ah, Nipi ni biakinn i pai pen a bang hih dinga pai hiam cih pen i theih kul. Hih tengah pulpit tungah pastor-te zong thuhilh dinga pai hi bek ding maw? Ahih kei leh praise and worship leader-te zong hih tengah performance pia dinga pai maw? Ahih kei leh, na hong theisiam un la maw? Kei pen praise and worship pen thupi a sa mahmah hing. Thupi a sa mahmah hing. La zong worship song zong na phuak hing in. Ahi hang khangnote sungah tampi tak ka muh pen, I feel like it's not real, you know. Praise and worship sungah performance i piak a leh bel stage tungah a om maw, ahih kei leh nang pen pastor na hi zong, lam makai na hi zong, nang pen stage tungah a ding maw, ahih kei leh altar tungah a ding maw, cih tua i lungsim sungah i ngaihsut ding kisam hi. Stage tungah hih nak leh pen nang pen performance ahi ve, tua pen stage tung bek ah hi leh. Ahi hang na lungsim takpi tawh na din a leh bel tua pen altar tungah ding hi na, nang pen offering a pia na hi ve, praise a pia na hi ve. Amen. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia in ah hih sungah kong tun, 2023 hih sungah khatvei kong pai a zong, tuni mahmah zong i khangnote thupi sa lua ing, lungsim takpi tawh biakpiakna pia hi cih pen ken feeling maw, khansa ing. Ka lungdam mahmah hi. Keep up your good works maw. Hi in ah khangnote, makaite bek hi lo in ah pawlpi mite khempeuh zong Paul in tuni hong deihsak pen, biakinn ah pongman nai nih a pai ding ci-a i kiciam man a a pai hi lo in ah, den a Pu Ruata i gen dan in ah, ka Gumpa le ka Topa Jesu Christ mahmah tawh a kimu ding hing, amah hih munah biakpiakna pia ding hing, amah lungkim dingin ah kei ka lungtang offer ding hing, ci-a pai ngiat lecin pen, den a i cih banga appearance hong kitum dang dingin ah, na way of thinking zong kilamdang dingin ah, tua in hong khel ding ahi ve, tua in hong kikhelsak ding hi. Tua man tuni ei hong khel taktak pen bang hiam cih leh, hong gen ning. Na nuntakna hong khel taktak taktak pen Jesu Khazih i hong itna hi. Amen. In tuni zong gen ing inah, hih lai-ah zong gen nuam ing. Kei pen 2003 kum pek panin ah pastor ka sep hi inah, tun kum 20 val hi maw. Pastor ka sep zawh kum 20 val hi. Tua sungah mi tampi takte in ka gei hong pai inah, hong gen thu pen bang hiam cih leh, hong dot zong hi kei, amau khansa ciat hong gen. Tua pen bang hiam cih leh, Sia Khai aw, kei ka buaina, ka piahtana, ka problem pen Pasian ka it ding zah it zo kisa kei ing. Maw, khangnote zong Pasian phat dinga ka kipiak nop zah kipia zo kei ing. Pasian ka it ding zah it kisa kei ing, ci ahi ve. Tua pen nidang peka ka ngaihsutsut, hih pen, hih problem pen koici solve ding, koici piahtana pen hih pen bangci phih ding ka hiam ci Lai Siangtho simsim inah. Ahi hang tunai taktak ciang maw, tuma kal nih kal thum lai inah Topa in hong hopih inah, hopih ka cih ciang Moses, Moses cih dan hopih hi lo ahi aw. Hih Lai Siangtho ka simna tungtawna Topa in hong telsak thu khat om ahi ve. Tua pen tun zo thei kik ta ka hi ve. Bang hiam cih leh, na piahtana pen maw, na piahtana pen nang Pasian na it nop zah it zo lo pen tua pen na piahtana hi lo hi, hong ci ahi ve. Na piahtana a lian pen, na piahtana pen bang hiam cih leh, Pasian in nang bangzah hong it cih na tel loh man hi ci ahi ve. You know, I've been being a pastor for 20 years. But I can't tell you in my lifetime how many people have come up to me and said something like, "Sia Khai, you know, Sia Khai, I think my problem is I just don't love God enough." But I say, "No, it's not your problem." You know? Your real problem is you don't understand how much God loves you. If you do, if you understood God loves you, you can't help but love Him. Na ci uh na. Pasian in bangzah hong it hiam ci na theih ni ni a nang pen na lungsim hong kikhel ding ahi ve. If you understand how much He loves you, it changes you. It changes your life. It changes your ways of thinking. Na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh hong laih ding ahi ve tua in. Tua lo in bangmah hong laih zo ken teh. Laibu zong sim ni teh. Thu hoih nono zong ngai ni teh. Ahi hang Jesu in bangzah hong it, Pasian in a tapa neihsun dong pia a kei hong it hi. Kei a dingin ah a khut kisunlet, a khe kisunlet, linglu khukhu in ah Calvary singlamteh tungah kei tangin ah hong si hi cih na theih masiah pen na nuntakna kikhel lo ding hi. Tua ahih man Jesu in, Pasian in nang hong it pen unconditional love hi. Na hoihna man a hong it hi lo. Na mel hoih man a hong it hi lo. Na gamtat hoih man a hong it hi lo. Nang pen Zomi na hih man a hong it hi lo. Na thei na. Nang pen na innkuan a bu a mang ulian pipi na hih man a, mi thupi nam na hih man a hong it hi lo hi aw. Jesu in, Pasian in nang hong it pen a hang khat zong om lo a hong it ahi. He loves you. He loves you on your good day as much as He loves you on your bad days. Na tuah phat ni hong it hi, na tuah siat ni zong hong it hi. Amen. He loves you when you don't feel it. He loves you when you feel it. It doesn't matter you feel it or not, He loves you. Hong it hi cih na theih ni zongin ah hong it a, hong it hi cih na khansa theih loh ni, na theih loh ni zongin ah, na theih loh hun laitak sin zong Topan hong it hi cih pen tuni message hong pia nuam ing. Khat veivei ciang ei biakinn ah i neu pan kipan a biakinn ah Sunday school ah kipan in ah Lai Siangtho kisin in ah pastor tampi takte thuhilh kingai in ah, ahi hang i innkuan sungah dongtuakna khat nei in, natna satna khat nei in, kamsiatna khat hong tung leh Pasian in kei hong it tam? Pasian in kei hong mangngilh khin ahi tam? Pasian in kei tungah bang hang hih teng hong tungsak ahi hiam? Bang hang hih thu teng kei kiangah, why? Bang hang hih teng kei kiangah hong piang hiam? Cih question hong om in ah, tua pen ahi het lo hi. Bang hang cih na dongtuak ni, na kah ni, na khasiat mahmah laitak, Pasian in kei hong thei lai hiam cih zong na ngaihsut loh laitakin zong aman hong ompih hi. Amen. Because his love is not based on who you are. His love is not based on what you did. His love is based on who he is. His love is based on what Jesus Christ did for you on the cross. With arms stretched, nail-scarred hands, and blood flowing down. A khutte kikhenlet, a lu pan sisan luang, a lungtang kisunlet. Topa Jesu in, hih zah hong it hi ing, nang lo tawh kei nungta thei kei ing. Si phial ning, nang tawh ahi kei leh kei si phial ning ci-a a si ahi ve, Topa Jesu pen. Nang le kei Pasian tawh a kimu thei nawn lo ding pen Pasian tawh hong kimusak, tua message in na lungtang hong khoih khak ni in ah, na lungtang hong khoih khak ni in ah, hong lawn khak ni in ah, nang pen na nuntakna kilamdang hi. Tua ciang na nuntakna a kilamdan tungtawn in ah midangte kiangah a hawmsawn dingin ah Topa in hong deih hi. Nang pen bawngnawi, nawizu bekbek, nawibung bekbek a dawn ding Topa in hong deih lo a, an lim an al ne in ah, tua na nek an teng tawh nang na tha dim dingin ah, midangte a huh zo dingin ah Topa in hong deih hi. Tua pen hih Hebrew sungah Paulu i, Paulu ci mai ni maw? Hebrew pen pawlkhat in Paulu hi ding hi ci, pawlkhat in Paulu i lai-at zong kihel ding hi ci-in ah, bang bang leh Paulu ci phot ni tuni. Paulu in hih Hebrew sungah a lai-at pen eite Christ sungah khangcing ding, Christ pen Savior bek hi lo in ah, Lord a sang ding, a lian 5 a neu 1 pan bang en suk leng pen Christ pen siampi lian pen pa hi ci. Tua ahih manin ah siampi lian pen in sang siam dingin ah, tua ciang Lord Topa in ah sang siam dingin ah, i nuntakna mahmah khangcingin, i upna pen midangte i etteh ding, hih pen, hih nu pen, hih pa pen Christ nungzui taktak hi ci-in i kampauna le i gamtatna, i luhek zia tawh hong muh dingin ah, tettite i hih dingin ah, hih Lai Siangtho in message hong pia hi ci tuni-in ah, hih zah tawh kihanthawn hi ni maw? Topa in mi khempeuh tungah a thakin a thupha hong pia ta hen. Tawpna thungetna nei ning maw? Siangtho vanglian kong biak Topa, lungdam ung. Tuni-in ah ZACC pawlpi sungah thu um mite tawh hih lai munah Pa Pau hi zong, Pu Ruata hi zong, Topa tuni koteng hih palen tung panin ah hun zang khawm thei-in, hih lai munah a ithuai pawlpi mi nu le pa khangnote khat sim tawh zong Topa nangmah thu nungta pulak khawm thei ka hih uh manin lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni-in ah ka pulak uh theampo mi khat sim i nuntakna sung lungtangte sungah Topa nangman thaici bangin hong posak ta in. Tuni khualhaw ahi Sia Paute innkuan zong zing le thai hong theng tu ih man lampi tawntungah nong cinsak nong kepsak na tun ka To Jesu min mah tawh thu kong ngen masa uh hi. Tuni hun theampo nong zawhpui banah ka nei lai uh nitak hun tawntung mimal khat sim tungah Topa nangmah in nong ompuina nong musak tu dei in. Ka Topa Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh Topa Pathian aw. Amen. Lungdam ei.